Ripengrang, da·alba anga na·simangna Facebook-ni gimana ra·bataiaha, dikema na·simang video-ko bon·e niaibo, unode ma·sina gita man·aigen. Da·alni video-de ian ong·gen, Facebook-ni in-stream ad, bonus, subscription aro ads on reels, iarangni gimin anga na·simangna ra·baa, dikeming na·simang mai dake, mai dakgipa, mai dake dakna nanga uarangko anga na·simangna uiate on·anggen, na·simang video-ko nibo. Changgiminrang, changgiparang ong·jamo, da·o gital maibaengemingna. Da·o gita indake, da·o gita YouTube professional mode on ka·emingna. Maiba profile-niko page-ona convert ka·giparangnina anga na·simangna uiatenga, dikemingna. Changgiparangde ong·jamo, changgijagiparangsa, changgijagiparang bang·batan dongengamo. Mija rattamo angni tariatgipa video. Ua maike, maibako Facebook-ko monetization ka·na nanga uarangko anga mijalo tariataha. Iaming mijalo tariatani aro da mijalo aganatgimin gita anga da·o ia bonus-rangni gimin uiatna sienga, dikeming na·simang video-ko chakchike niaibo hai. Rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jolwat YouTube channel-ona. Na·simang ninga Garo Jolwat YouTube channel-ko na gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon sikdep donangbo. Jedakode angni video gital update ka·atao gital notification-ko ma·sie sikdepe nina man·a gita. Iaming hai, joljol an·ching phone screen-o niangna. Dikeming da·ode phone screen-o nibo ripengrang, na·simangna uiate on·anggen. Mijalo anga na·simangna tariatahachim video monetize mai dake FB Facebook-ko monetize ka·na nanga uni gimin na·simangna uiatahabamo. Dikeming da·alde ads on reels aro bonus subscription aro ia maibarangni gimin na·simangna uiate on·anggenmo. Dikeming da·ode joljol Facebook, nang·ni Facebook-ko open ka·bone. Nang·ni Facebook-ko indake open ka·eming. Da·ode Facebook-ko open ka·ani ja·mande ia nang·ni maibachi sachi ia nang·ni logo-ko click ka·bone. Nang·ni logo-ko click ka·engbo, ukode changaigen gimikan ma·singamo. Professional, da·ode professional dashboard nakbako na click ka·bone. Professional dashboard. Na iako daknade, na iako daknade, mai dakna nanga. Na skanggipa iano na followers-ko 1000 gapatchengbone, 1000 gapatbo, followers-ko 1000 gapatani ja·mansa, unosa na·a iarangko dakna gita man·naba dongamo. Dikeming da·ode, ia professional dashboard-ko na click ka·bo. Nisde, nang·ni monetize-ona re·babo. Monetize-ona re·baengon da·ode. Da·ode iade angade maiba ong·jokmo, da·ode iade stalming subscription-de enable ong·jokmo. Da·ode iarangko na·a mijalo anga ia set up ka·ani gimin na·simangna skiatahabamo. Da·ode iako sikdebatna, sikdebateming da·ode. Tools-ona iana. Mijal monetize ka·atani, monetize ka·giminde. Da·ode right ong·e mesokaijokbamo iano demo. Ia right ong·e mesokaijokbamo. Your profile is earning money ine knakataijok. Na·a monetize ka·ani ja·mande na·a video-rangko upload ka·nasa nangainok aro reels-rangko, na·a reels-rangko upload ka·bo. Unosa man·ainokmo. Dake daknasa nangainok. Da·ode nibo, anga na·simangna uiate on·enga da·o. Da·ode nibone, anga na·simangna uiate on·enga. Ads on reels-kode, ads on reels-ko na enable ong·atnade, na·a facecam ka·na nanggen nang·ni video tariengon, na an·tangni mikkangko mesokna nanggen, nang·ni mikkangko mesokesa, na video-ko tari nanggen, unosa enable ong·genmo. Deming bonus-rangko aro ia in-stream ads-rangko man·na ong·ode, na·a ianode full video-rangko upload ka·na nanggen ne. Full video-rangko upload ka·bo, aro facecam ka·bo, aro na·a an·tangni original content-ko upload ka·bo, unosa na·a iarangko dakna gita man·gen, enable ka·na gita man·gen ne. Na·a gipinni video-rangko download ka·emina upload ka·genchim ong·ode, copyright-ba man·a, copyright, mairike copyright ong·gipako check ka·na nanga aro mairike remove ka·na nanga, uarangkoba anga video tariataha, ka·machi na·simang scroll ka·doe niaibo, unode nikaigen ne. Dikemina, iarangko enable ka·nade, ia ads on reels aro bonus in-stream ads-rangko, in-stream ads-ko maibanade, enable ka·nade na·simang original video-ko, an·tangni original content-ko upload ka·na gita nanggen ne. Da·o gita indake facecam ka·na nanggen, mitamgara long dakerang watna nanggen, long video-rangko watna gita nanggen. Unosa na·a iako enable ka·na gita man·gen. Da·ode iako mai dakna nanga, anga na·simangna uiate on·anggen ne. Da·ode subscription-de ong·jok, star-ba enable ong·jokmo, da·ode ia ge·gittam dongengamo. Ia ge·gittamko enable ka·na da·ode kali ua mamung dakna nangjaede, kali sikdepe submit ka·e donasa nangaimo, da·ode ia ads on reels dakgipako click ka·na. Click ka·eming da·ode ia chi green green dake nakatengabamo. Nikengaba ia green green nakatenga, green blue dake nakatenga. I'm interested inggipa, ukon andake click ka·eming, uno mamungko dakna nangjane, andake ia submit interest inggipako sikdepatnasa nangaia. Unon ong·aijok ne, mamungko dakna nangja, ian ong·aijok. Dakeming da·ode, ia, iko dakani ja·mande ong·aijok, dakeming da·ode bonus-koba dakna. Dake dakatnasa nangaia, mamung dakna nangjane. Uandake iako mangmang maibatnasa nangaigen, submit ka·atnasa nangaigen, aro ia in-stream ad-koba na click ka·bo. Click ka·emingna dake submit ka·esan donna nangaigen. Andake daknasa nangaigen, mamung neng·ani dongja, mamungko gapatna nangja, na·a click ka·emingna dake submit ka·e donnasa nangaigen. Na·a ia 1K followers ong·jokon, aro star-rangko enable ka·na man·jokon, na·a iakode submit ka·e donbojok, ne? Na·a iarangko tarie donja ong·ode, nang·ni reels kal·ani aro video upload ka·ani mamung namgni dongjawamo. Iarangkode on ka·emingna submit ka·e dontelna nanga. Aro ia star-rangko enable ka·emingna subscription-rangko enable ka·e donna nanggen, set up ka·emo. Iako submit ka·ani ja·mande da iarangko da·o na·a submit ka·e donjokbamo, iarangko submit ka·jok. Ia submit ka·ani ja·mande ia enable ong·jokode nang·na set up mesoknok ne. Set up mesokjokode da·o set up-kode na·a an·tang dakna man·ainok. Anga aganatna nangjajokbamo, na·a an·tangni changa gita dakataibojok, uan ong·ainokmo. Dakeming da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbe nisoanigimin na·simang sakantikon mitela. Saobai follow ka·kugijagiparang donggenchim ong·ode, iako na·a follow ka·emingna donangna gita man·gen. Mo, Tapchi Momin, uko follow ka·e donangpabo, na·simangko mol·molatenga. Dakeming anga link-koba description-o on·gen, na·simang follow ka·e donangna gita man·gen. Mo, dakeming da·alni video-de iasan ripengrang, na·simang chakchikbe nisoanigimin na·simang sakantikon mitelbea. Dakeming re·baenggipa video-ko niangskaena, na·a namnikgenchim ong·ode, video-ko like aro channel-ko subscribe ka·e donangbo. Jedakode angni video gital update ka·o, gital notification-ko ma·sieming joljol sikdepe nina man·a gita mo. Dakeming sakantinan, bye bye.